Акоронавирус ҽказы алаҵа Спутник V ҳтәылаҿы ауааԥсыра рзыҟаҵара иацҵоуп. Уи иалагеит аԥҵарамза 18 инаркны. Мышқәак рыла Аҟәа ақалақь иаҵанакуа аполиклиникақәа рҿы 100-ҩык инарзынаԥшуа алаҵа ҟарҵахьеит. Ауаа иазҵаауеит, изҭаху рацәоуп, уаанӡа Спутник Лайт, нас иаҳа ирзымарианы аҟаҵара, избан акәзар, иҟаҵаны иаразнакала асертификатқәа, QR кодқәагьы рауан. Иахьала Спутник V акомпонентқәа ҩба амоуп, акы анаҟауҵалак ашьҭахь, 21 мш рышьҭахь аҩбатәи ҟаҵаны иара убри нахысоуп иануа, QR коди асертификати, уи нас иаҳа ирзыцәгьоуп, избан акәзар, аҳәаа ахысны ацара азыҳәаны иаразнак ирҭахуп. Спутник Лайт ҳәа изышьҭоу авакцина ҳтәылахь иааргаз 5000 доза рҟынтәи иаанхеит 500 рҟынӡа. Уи ари вакцинациазы рхы иадырхәоит. Уи иаанаго, шықәсык аԥхьа лаҵа ҟазҵаз ауаҩы иахьа Спутник Лайт ҟаиҵар илшоит. Иахьа нас иҟоуп ирацәаҩны иҟазҵахьоу, шықәсык аԥхьа иҟазҵаз, авакцинақәа ҟазҵаз ыҟоуп, иара убыс, нас рантитела иахьчартә еиԥш, уажәы ревакцинациа ҟарҵароуп, убри азын дара рзын иааныжьны иҳамоуп убри 500 доза. Ҳауаажәлар рыбжьара иҟоуп еиуеиԥшым ацәажәарақәа, алаҵа ҟарымҵакәа асертификат аԥара хшәааны ирырҭоит ҳәа. Уи азы лгәаанагара лҳәеит Аҟәа ақалақь агәабзиарахьчара аусбарҭа аиҳабы Ирма Воуԥҳа. Уи иашаӡам, дара ирзалыршаӡом, избан акәзар, даара аконтроль ӷәӷәа аҭаны иҳамоуп. Ирхылаԥшуа, дара амедикатә еиҳәшьцәагьы, аҳақьымцәагьы рхылаԥшуа рацәоуп. Ҳара ҳамацара ҳакәӡам аиҳабацәа, иара убас ирхылаԥшуеит аорган аҟынтәигьы, нас иара убас иқәҳаргылоит апунктқәа рҿы зехьынџьара акамера видеонаблюдение ҳәа иҟоуп, убри иқәҳаргылоит. Иахьатәи аамҭазы авакцинациа ахьыҟарҵо х-ҭыԥк рҟны акамерақәа ықәдыргылеит. Аҟәа актәи аполиклиникаҿы, Синоп, иара убас ақалақьтә хәышәтәырҭаҿы. Алаҵа ҟазҵарц зҭаху рзы ҿыц иаартуп даҽа х-пункт: араионтәи аԥшаҳәаҿы иҟоу аполиклиникақәеи ареспубликатә хәышәтәырҭеи. Ауаҩы алаҵа аныҟаиҵалак ашьҭахь мызкы аҩнуҵҟала ицәеижь антитела аанахәоит, аха уаанӡа ихы ихьчарц иабжьаргоит. Алаҵа ашьҭахь антитела имоу, имаму ауаҩы хатә гәаԥхарала игәеиҭарц илшоит. Хыхь еиқәҳаԥхьаӡаз ахәышәтәырҭақәа рҟны авакцинациа аҟаҵара иалагоит асааҭ 10 инаркны. Уи азы заа ҭелла аҽҭаҩра шәылшоит. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.